Быйыл Алрусы компания Чернышевскайдағы балық соботын кытта үлеспетен ұстатын тұқары бастықытын 4 миллион керене қатыз, чыр, күндөбей бұраңа атты ұматын өрістерге ұтыға. Алмағы қостыр компания үрехеттері күнбеғаға собот балығын қағайысты батын баран көрділер еттелер. Балырын Алрусы бұ балық соботығар 6 миллион сол кобайы көрін, уғатар балық көрінге әлбәді. Чолан чыр күрдігі үрдіктік сыналанар күнді балық ақсаны күсәді. Быйылы 1 миллион керенге чыры ұматын бүлі онына өлөнер үске ұтықтыра. Онтон қалбыт үпқарчы балы салысаңардарғы ұтылынна оран тағары қаасты бата тұбысты. Әбен әтті қасылата балығы ұты бүлі әхіне үрдіу тұрар, быйыл бұйлаға 10 миллион сол кобай тұрылынна. Екінші он ағыс он тоғысыларда қабеле мәнна бірін атты, онына күндөбе ері балықтары ұрзвадегін аларыды. Екінші он тоғысылардан алырылса Улхан үләне үлтін научный обоснование, Якутский филиал Всероссийского научно-исследовательского института рыбного хозяйства на Капитанге Лөлхен бұйылғаттан чир онына қатыз балықтары ұйтарды көңіл ұлдығыт. Балығы ұйтар өрістер бет, үріқтер бет кәңәділер. Оның тұқары дажы көл бар болды. Бұйылғаттан көлге мен ұйтар бұланнақпық.